«Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ», аьлла, салам-маршалла ду вай Ниццана гонахьа болчаьрга, иштта вай дӀа мел хезаш болуш болу махкахошка. Вай тахана бераш дӀахоьцуш, иштта экзаменаш эр ду вай, хьаоьцуш, бераш церан уровень хьовсуш, къахьоьгуш дохкуш ду. Вай веш карахь йолчу хьоле хьайсана, карахь долчу хьоле хьайсана къахьоьгуш ду. ТӀаккха вай ала лаьаш дерг кхузахь муха ду аьлча, тахана гой шуна, хӀара вай тӀаьхье ю, вай тӀаьхьадогӀуш долу чкъор ду, оцу чкъоранна вай тахана вай дӀабехьа синтар, вай дӀадохьа, цхьа буьртиг дӀабехьа, иншааллахӀ, тӀаьхьадогӀуш долчунна чкъоранна цара цунах пайда оьцур бу. Вай кхузахь оьшуш дерг хӀун ду аьлча, вай цӀа, вай проект вай цӀа ю. И вай цӀа, цу чохь вай лело дезаш долуш йолу хьуьжар ю. Иза хьуьжар ю, тӀаккха хӀара Ӏилма Ӏамо, тахана вай маьждиг чохь вай, хӀораммо шен йолуш йолу нохчийн мотт Ӏамош делахь, французский мотт Ӏамош делахь, хьуьжарш елахь, шайн болуш болчу таронций, шайн йолчу болчу аьттонца къахьоьгуш дохку. Вай ала лаьаш дерг, вай проектан тӀехь гӀо а лаьцна, садакъатул джария олу лелаш дисана, хьо велча а дисана долуш долу, и сагӀа ду иза, наха пайда а оьцуш. Иштта хӀара доккха беркат ду хӀорш тахана цхьаьнатоха, тахана 50 бер ду кхузахь Ӏилма Ӏамадеш. Уггаре хьалхарниг хӀокху Тимурини, хӀокху Хаважини баркалла ала лаьа тхуна къаьстина, хӀунда аьлча къахьоьгуш, шар чохь къахьоьгуш дуй, хӀокхаьрца чекхволуш волу. ХӀунда аьлча цхьаъ Ӏилма долуш, кхетам хила ма-дезара Ӏилма долуш, къоман юкъахь ваьлча, иза дуьненна тоьар ву. ТӀаккха кхузахь и вай зудабераш алсам хилар кхин а боккха кхиам бу вайна, хӀунда аьлча умматан имам винарг зударий бу, вай йиша ю, Дела реза хуьлийла цунна, имам ШафиӀиха, и имам, умматан имам винарг. Цундела и вай тӀаьхьадогӀуш долу чкъуран и зудабераш алсам хилар, и боккха кхиамаш бу вайна, иншааллахӀ. Дела реза хуьлийла шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.